N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Þannig að þetta kannski ekki byrjunum sem við hafði óskaði ykkur eftir? Nei, við náttúrulega byrjum með að leika alveg skelfilega og þá komast þær sjö mörg yfir og þá náttúrulega alltaf að brattan að sækja og þetta reynir rosalega hausinn á manni að halda haus og streina mín að næsta og næsta bolta en við vorum bara sjálfum okkur vestar í dag og hákvöliði bara án að séu fullilega skilið við bara mættum ekki til leiks í byrjun og gerum alltaf mikið að sókna mistökum og vörnum var ekki klár og þannig að þá náttúrulega fór allt inn í markinu og ég held þurfum bara aðeins að skoða þetta Nú undirbúið ykkur vel fyrir leikinn og við vitum svona hvað er gangi þarna. Hvernig svona útkýrðu það að hausinn var ekki alveg rétt skrúfaður á bílnum? Það veit ekki, ég meina, þú veist, það veit ekki, það bara, þú veist, það reyndar hérna nokkrir ungir leikmenn sem að stíga sín fyrst skref og það náttúrulega eðlilegt að þeir séu stressaður og allt það, en það svona skipti ekkert máli í dag hvort við töpum með 6 eða eitthvað eða byrjum illa. Við hinar eigum náttúrulega að vera klárar sem erum eldri og allt það, En að ég veit ekki, við þurfum aðeins að kíkja í þetta og athuga hvernig við mætum til leiks og hérna og hvernig við byrjum leikina og já, ég bara hundfúlt. Þannig að nú vantar okkur náttúrulega sterka pósta í liðið sem eru að koma á meðslum, munar svo miklu þá? Nei, ég myndi ekki segja það, munar svo miklu skilur, við eigum náttúrulega að vera tilbúnaðar og við eigum náttúrulega ekki tapa svona og við eigum ekki að byrja svona leiki og En þú veist þessi póstar sem vanta, það náttúrulega, þeir eru mjög góðir leikmenn og allt það og maður náttúrulega býður eftir að þeir koma inn og allt það en maður á ekki að mæta svona til leiks og ekki tapa með 6 mörgum hinn dyranesi, það skal segja þér. En við getum alveg, já við bara trúum á það að þið mæti ekki svona í næsta leik? Nei, við erum nú íbjóaf í næsta leik og það eins gott að við hissum upp okkur buxurnar og mætum almennilega til leiks og tilbúnar. N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til.